Sslam n Ṛebbi ad yili fell-awen, wid i ɣ-yeṭṭafaren, wid yennumen, wid i ɣ-isnumen, anda ma tellam, lehna n Sidi Ṛebbi d lferḥ-ines ad yeččar ulawen-nwen d ixxamen-nwen. Nuɣal-d ar ɣur-wen, nerzi-d ar ɣur-wen daɣen s tedwilt umi neqqar lqahwa n Dda Qasi, lqahwa n talwit. D amkan anida nesqerdic, nettalmad n wagar-aneɣ, u nettcarak akked wid i ɣ-d-yeṭṭafaren tineqqiḍin akkagi i d-neḥfeḍ seg wawal n Sidi Ṛebbi. Ad s-iniɣ i gma-tneɣ Sufyan, tanemmirt-ik toujours, testeṛḥibeḍ yes-neɣ, ad k-ibarek Ṛebbi. Alors, inebgawen ɛzizen, azul fell-awen i tikkelt nniḍen. Azul. Azul fell-ak. S lferḥ d ameqqran, akka i nwulef, teswulfem-aneɣ, nwulef daɣen wid i ɣ-d-yeṭṭafaren, nesqerdec akkagi tineqqiḍin, kra n temsal seg wawal n Sidi Ṛebbi. Amek akka d-nenna, newwi-d tiɣri deg ussan-agi ɣef tmezgida, timezgida, nenna-d d acu d timezgida, d acu yettilin di tmezgida, amek i tettidir tmezgida. Aṭas n tneqqiḍin. Ass-a, nesɛa yiwet n tiɣri daɣen i tt-id-nawi akkenni, mais uqbel ad nɛeddi s ayen i d-nhegga, ad s-nefk asawaḍ i Dda Muḥend, ad s-nini azul fell-ak a Dda Muḥend, azul fell-ak a gma Ɣilas. Asawaḍ ar ɣur-k, ad ɣ-d-tecnu. Azul a Racid, azul fell-awen, azul akk wid ɣ-d-yettwalin. Ccna ara d-nawi tura, qqareɣ-as: "Ar ɣur-s zzit ur ttergigit." Ar ɣur-s zzit ur ttergigit. Amin. Ar ɣur-s zzit ur ttergigit, ar ɣur-s zzit ur ttergigit. Ad ken-ittraǧuɣ ṣṣbeḥ d tameddit, ad ken-ittraǧuɣ ṣṣbeḥ d tameddit. Ldit-as tawwurt ɣur-wen ad d-yekcem, ad wen-d-yawi lqut ur yelli as-tefkem. Ldit-as tawwurt ɣur-wen ad d-yekcem, ad wen-d-yawi lqut ur yelli as-tefkem. Ad teččar terbut yid-s ad teččem, ad teččar terbut yid-s ad teččem. Ula d amaynut i lferḥ ad tɛicem, ula d amaynut i lferḥ ad tɛicem. Ar ɣur-s zzit ur ttergigit, ar ɣur-s zzit ur ttergigit. Ad ken-ittraǧuɣ ṣṣbeḥ d tameddit, ad ken-ittraǧuɣ ṣṣbeḥ d tameddit. Sidna Ɛisa a wen-d-issawal, a tarwa Tmazɣa s leslak ad ken-innal. A Sidna Ɛisa a wen-d-issawal, a tarwa Tmazɣa s leslak ad ken-innal. Tudert n lebda, lferḥ ad yennekmal. Tudert n lebda, lferḥ ad yennekmal. D netta i d ameksa, d netta i d bab n lmal. Netta i d ameksa, d netta i d bab n lmal. Ar ɣur-s zzit ur ttergigit, ar ɣur-s zzit ur ttergigit. Ad ken-ittraǧuɣ ṣṣbeḥ d tameddit, ad ken-ittraǧuɣ ṣṣbeḥ d tameddit. Ur ttergigit ɣur-s ma taẓem, d bab n txelqit, nadit ad teẓrem. Ur ttergigit ɣur-s ma taẓem, d bab n txelqit, nadit ad teẓrem. D mmi-s n tɛezrit timqeddest Meryem, d mmi-s n tɛezrit timqeddest Meryem, i d-yusa ar ddunit ṣṣifa n bunadem, yusa ar ddunit ddnub-nneɣ ad t-yeddem. Ar ɣur-s zzit ur ttergigit, ar ɣur-s zzit ur ttergigit. Ad ken-ittraǧuɣ ṣṣbeḥ d tameddit, ad ken-ittraǧuɣ ṣṣbeḥ d tameddit. Ar ɣur-s zzit ur ttergigit, ar ɣur-s zzit ur ttergigit. Ad ken-ittraǧuɣ ṣṣbeḥ Amin. A Mass Saɛd, tanemmirt-ik, Dda Muḥend, tanemmirt a gma Ɣilas. Vraiment, c'est vraiment biblique. Hein? D tiɣri n Lmasiḥ d akken mkul yal yiwen, mkul yal yiwet ad d-yezzi ɣer Sidi Ṛebbi, ur yettaggad ara Sidi Ṛebbi, yeɛni s tugdi d akken Ṛebbi ad t-iɛaqab, lameɛna d ahibi kan s leḥmala. Ass-a nenna-d di tazwara, amek i d-nenna, ad nleḥḥu ad nesqerdic timsal akkagi ɣef wayen yeɛnan timezgida. Tiɣri-nneɣ n wass-agi, c'est-à-dire di tmezgida llan wid akkagi i yesɛan des talents, wid i yesɛan des dons. Akka nenna-d, llan des dons, llant tukciwin yefka-tent Ṛebbi, llant tukciwin, enfin, tukciwin akk yefka-tent Ṛebbi, meɛna llant tukciwin ttunefkent-d di lministère, yella yiwen ad twaliḍ ad k-yini wagi, neqqar imelleḥ ufus-is, neɣ, donc, nebɣa ad nesqerdec, c'est-à-dire ɣef les dons-agi, tukciwin-agi di tmezgida, amek i nezmer ad tent-nessexdem, amek i nezmer ad nesfaydi, c'est-à-dire wagar-aneɣ, wakken, par exemple, nekkini, ayen akkenni i sɛiɣ akkenni, ad t-sxedmeɣ i lɣir-iw, win nniḍen daɣen ad t-yessexdem. Kenwi yellan d imeksawen akkagi di tmezgida, tesɛam di tmezgida, hein? Wid yellan akkagi sɛan des talents, sɛan akkagi. Donc, ad wen-fkeɣ asawaḍ, lukan ad zwireɣ seg-k, a gma Brahim. Tanemmirt. Voilà. Avec plaisir, ouais. Tanemmirt a Rachid. Yeɛǧeb-iyi mliḥ mi d-tenniḍ, il y a des talents. Hein? Ayɣer? Axaṭer llan kra, qqaren-ak, il y a un don. Hein? Umbeɛd ad ruḥen deg le don-nni, yiwen le don. D'accord. Ah, le don, hein. Le don, ouais. C'est bien, c'est très biblique, hein. Xaṭer tous les dons, ils viennent du Seigneur, il n'y a aucun problème. Sauf que on néglige après les autres. Voilà. C'est comme si on dit, par exemple, dans une église, ah, lui, il a vraiment un don, et on va voir l'enseignement, on va voir tout ce qui est, je sais pas, tout ce qui est vraiment spirituel. Sauf qu'on oublie celui qui fait l'accueil à la porte de l'église, que c'est un don, c'est un grand don. Win yesteṛḥiben s widak d aberrani, neɣ, hein? Mais c'est un don. Akked qqaren-ak, win ara yilin, ẓer s teqbaylit, fidèle dans les petites choses, hein? Imekdi, leḥwayeǧ timecṭaḥ, Ṛebbi, voilà. Donc voilà, donc, ad nehḍer mliḥ, mliḥ, umbeɛd ar ayagi, nwali Belqasem acu yebɣa ad d-yini par rapport à ça, voilà. Ma yella wacu ad tkemmleḍ? Tanemmirt, a gma Brahim. Dɣa ma nmuqel taqsiṭ-agi, tikciwin yettak Sidi Ṛebbi i warraw-is. Yal yiwen i d-yusan ɣer liman, Ṛṛuḥ Iqedsen yezdeɣ-it. Amin. Ṛṛuḥ Iqedsen yettak-d tikciwin. Yettak-d, ttasent-d sɣur-s, ha? Tikciwin n Ṛṛuḥ. Tikciwin-agi n Ṛṛuḥ, di tebrat n Ṛuman 12, ad naf ad d-ihedder fell-as. Di tebrat n At Kurintus 12, daɣen ad d-ihedder fell-as. Akken nella d yiwet n lǧetta, d lǧetta n Lmasiḥ. Lǧetta n Lmasiḥ tesɛa aṭas n les membres, aṭas les membres i tt-yebnan, i wakken lǧetta ad tili tekmel, tekmel, tezmer ad tbedd, ad texdem. Lameɛna, lukan ad nmuqel amek pratiquement, di la pratique, di l'église, yal ass, mi ara nruḥ ɣer tmezgida, amek i ttili lumuṛ-agi. Lukan ad nmuqel di Lɛehd Aqdim, win mi qqaren le service dans le temple, llan les prêtres, llan les sacrificateurs, il y a le grand sacrificateur. C'est une armada, c'est des milliers. C'est toute une organisation. C'est une organisation incroyable. C'est des milliers n iqeddacen n Sidi Ṛebbi, i yellan dagi, yal yiwen s tikci-ines, bedden ɣef uxxam n Sidi Ṛebbi, i wakken ad yelḥu akken Sidi Ṛebbi t-yebɣa. Dɣa, am akken akk nmuqel ar tinna, nwala akken ad nwali tamezgida ass-agi-ni. D tidet, deg wawal n Sidi Ṛebbi, Ṛumya 12, anda d-iḥekku Ṛebbi, nous sommes différents, nekkni nemxalaf, lmeɛna Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ tikciwin. Yal yiwen tikci i s-d-yefka. Wa la prophétie, wa d l'enseignement, wa d aqeddec ɣef ṭṭabla, u yal wa d acu i d-yefka di le chapitre-agi 12. C'est pour ça ilaq yal yiwen amasiḥi ad yeẓẓal, ad s-yini: "A Sidi Ṛebbi, acu d tikci i yi-d-tefkiḍ? Acu tebɣiḍ? Acu tebɣiḍ ad xedmeɣ deg uxxam-ik? Axaṭer ẓriɣ ur yi-d-tessawleḍ ara akka akken ad iliɣ d amasiḥi, d mmi-k, wakken kan ad qqimeɣ mebla ma xedmeɣ kra. Ẓriɣ tefkiḍ-iyi-d tikci i zemreɣ ad s-xedmeɣ di tmezgida-inek, i wakken ad ssaliɣ isem-inek, u ad saliɣ awen ameslay n Sidi Ṛebbi neɣ isem n Lmasiḥ ad d-iliɣ. C'est bien. Teẓriḍ belli d acu, il y a quelque chose. Donc, acku asawaḍ direct, xaṭer bac ur k-yettruḥ ara wayen akka. Bac ur k-yettruḥ ara, acku asawaḍ directement. Tanemmirt, tanemmirt. Non, bɣiɣ kan, yeɛni, ad d-ḥyuɣ ṣṣut-ik. Tasarut di Lmasiḥ, d taẓallit. D taẓallit, tasarut. Amek ara txedmeḍ, amek ara tɛawneḍ gma-k neɣ weltma-k di Lmasiḥ, même lǧar-ik neɣ ameddakel-ik, mazal ur yumin ara, ahat, balak, Tout à fait. Aḍar n wussan, ad yefk ul-is akka i Lmasiḥ. Taẓallit d ayagi. Taẓallit s leḥmala n Sidi Ṛebbi. Icbi-d Ṛebbi, le premier don, c'est l'amour. Et le don de l'amour, ifka-t-id i yal amasiḥi. Sɛiɣ yiwen umeddakel-iw iqqar-iyi-d, ma deg yella yiwen, yeɛni, ur zmireɣ ara ad t-ḥemmleɣ, d amasiḥi, mais balak Ṛebbi isemmeḥ. Acu as-tiniḍ? Xaṭi, dɛas-inek, ḥemmel lɣir-ik. Ḥemmel lɣir-ik, ḥemmel aɛdaw-ik. Déjà, aɛdaw-ik. Ḥemmel aɛdaw-ik. Donc, voilà. Donc, le premier don principal, je crois que c'est l'amour. Et le don de l'amour est donné à tout croyant. Hein? Même qqareɣ-as, yal amasiḥi, c'est un missionnaire sur terre. Yal amasiḥi. Xaṭer. Donc, il y a des dons, en fait, qu'on partage tous ensemble. Et il y a des dons qui sont différents de l'un. Il y a le don de prophétie, de parler en langue, de pasteur, d'évangéliste. Mais il y a d'autres dons où on les a tous. Moi, personnellement, l'évangélisation, c'est quoi? C'est pas que de proclamer la parole de Dieu. Qqareɣ i kra widak ur yessinen ara, enfin, ttsetḥin ad hedren, ttsetḥin ad ruḥen. Nniɣ-as, tu peux parler avec ton corps, c'est-à-dire mettre en pratique tes actions, la parole de Dieu. Tout à fait. Axaṭer iqqar-ak, asmi i s-d-isawel Sidi Ṛebbi i Josué, hein, après le Moïse, hein, yenna-yas, prends courage et tiens bon. Hein, et médite jour et nuit la parole de Dieu, hein. Tout à fait. Donc, d ayagi tura, mi ara nehḍer akked Sidi Ṛebbi, awal iqedsen, quand on ouvre une Bible, c'est que on invite tout simplement la puissance du Seigneur à cette rencontre, en fait, hein. C'est comme si ad ruḥeɣ tura, ad sɛeddiɣ lewqat igerrzen akked Sidi Ṛebbi. Et Ṛebbi-agi, akken i d-tenniḍ sgelli a Belqasem, d Ṛṛuḥ Iqedsen. D Ṛṛuḥ Iqedsen i ɣ-d-ittaken tikciwin-agi, mkul yiwen, amek i s-qqaren s teqbaylit, chacun, en fait, Dieu a un plan pour chacun parmi nous, hein, il l'a préparé selon ses capacités aussi, selon ses forces, pour qu'il puisse, il va l'utiliser par rapport déjà au talent peut-être qu'on a, hein, peut-être moi j'ai un talent, je dessine bien, hein, il va utiliser ce talent déjà personnel qui est charnel pour qu'il me rajoute une couche d'un talent spirituel, quoi. Pardon, je sais pas délire. C'est-à-dire, kulci sɣur Ṛebbi, neɣ akka? Ayen akk, kulci, kulci ar ɣur-s, gar ifassen-is. Voilà. Sɣur Lmasiḥ i d-yusa. Même lqahwa-agi waqil. Non, le café, un café. Voilà. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Non, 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 semmeḥ-iyi. C'est un café, s'il te plaît. Tanemmirt-ik, sɛiɣ aman dagi ma yella. Saḥit, Sophie, merci. Saḥit. Oui, oui, c'est vrai. Donc, Sidi Ṛebbi, awal Ṛebbi, nni-ak, Ṛebbi deg igenwan ixeddem akken i s-ihwa. Akka, c'est, ḥemmleɣ lemtel-nni yefka-t Bulus dans Corinthiens 12, et puis di Korintus 12 et Romains aussi 12. Anta kinna, inda icuba timezgida ar lǧetta. Corps, ouais. C'est un corps, c'est-à-dire, twalaḍ, yefka-d vraiment, littéralement parlant, hein, yefka-d belli allen akked umeẓẓuɣ mxalafen les rôles, et pourtant ils sont là pour compléter le corps. Tout à fait. Et deg wayen yeɛnan les dons, akka, yella wanda yiwen akkenni ad ḥemmleɣ, bɣiɣ ad walin medden les dons-inu. Ah, balak sselmadeɣ bien, balak cennuɣ bien, c'est-à-dire sɛiɣ ṣṣut ḥlaw et tout. D lḥaǧa yelhan, axaṭer tukciwin d Ṛebbi ad t-id-ttmuddun. Mais llan des dons, neɣ llant tukciwin, ur tent-nettwali ara. Ur tent-nettwali ara, des fois parce qu'on se concentre pas. Mais des fois, Ṛebbi yessexdam-itent dans l'ombre, c'est-à-dire, ad d-fkeɣ amedya di le corps humain. Dans le corps humain, di lǧetta n umdan, yiwet akk, yeɛni, si tmefṣal iṣeḥḥan mliḥ mliḥ d ul. Et pourtant, ur t-nettwali ara. Tout à fait. Mais il est là, ixeddem, le rôle-ines. C'est-à-dire, mkul yiwen yesɛa le rôle-ines, i wakken ad yettwakmel lebɣi n Sidi Ṛebbi à travers timezgida-ines, surtout. Donc, nenna-d au travers de son prochain, c'est-à-dire fructifier ses talents à travers son prochain. Est-ce que vous êtes toujours des pasteurs dans l'église ? Tesɛam des dons, tesɛam des gens qui ont des dons, certainement. Bien sûr. Tesɛam-ten akkagi. Amek i txedmeḍ a Belqasem ? Par exemple, keččini tura twalaḍ quelqu'un, iburek-it Rebbi dans un domaine. Hein ? Un exemple, on va juste supposer ad neddem yiwen, iburek-it Rebbi dans un domaine, en 2 minutes, yeɛni kif kif, akkagi les deux. Amek i txeddmeḍ ? C'est-à-dire, parlons d'homme à homme, amek i txeddmeḍ i wakken ad tencouragiḍ winna, deg wakken twalaḍ le don-nni, ad ikemmel di leqdic-nni-ines? Netta dɣa ma twaliḍ, akka di tmezgida atmaten, yiwen d acu i yesɛa, yal yiwen d acu i yesɛa. Ilaq ad tencouragiḍ, u ad s-txedmeḍ un cadre anda ara yegzersi, akken qqaren s tefransist, les talents-ines. Ma yella matalan yiwen yessen ad ixdem administration, yelha yiwen ad t-iɛawen akken ad yili, amek i s-qqaren, ad yili un membre important i l'administration n l'église. D'accord. Ma yella yiwen yessen ad, yesɛa un sourire, yessen ad yesseḥreb f lɣaci. Donc, nezmer ad s-nefk, amek i s-qqaren, tadwilt, i wakken ad yili d win yesteṛḥiben s lɣaci. Acu kan, yella yiwen, lḥaǧa telha dagi-nneɣ, importante, la personne, ilaq ad yili sérieux dans l'exercice de son talent. D'accord. Tagi ilaq ad tili deg umdan, ad tili deg umasiḥi. Ma yella yessen ad iwet abendayer, ad s-nefk ad iwet abendayer, ilaq ad iruḥ ad yili ikemmel sérieux, fidèle di leqdic. Netta dɣa mi ara yegzersi, le talent-ines yesɛa fructifier. Tfehmeḍ? D'accord. Yiwen daɣen ma yessen, ma yettḥibbi taẓallit, lli-as tawwurt i wakken ad iẓall di yal taswiɛt. Xdem-as tous les moyens. I wakken ad idévelopper taẓallit. Donc, annect-agi akkit, amek i qqaren, d imenniyen di tmezgida. Kun yelha, lukan, à chaque fois nwali yiwen, ad t-ndemmer, ad t-nencourager, i wakken ad iruḥ ar zdat di les talents yesɛa. Donc, les talents, akka i d-yenna Brahim, ma ad t-id-nɣer di 1 Corinthiens, il y a le point yezmer, ilaq ad insistiɣ fell-as. Di 1 Corinthiens, Paulus ad k-yeqqar, ulac win imeẓẓiyen ɣef wayeḍ. Nuḥdaǧ-iken akk d lǧetta n Lmasiḥ. Seg win ittmeslayen awal, ittbecciren awal, ɣer win i d-yettṣelliḥen tamezgida mi ara tfak, neɣ d win ittkwizzinin, win isewwayen, neɣ d win itsekkiren l'église, neɣ d win ixeddmen takuzint, je veux dire, ittnitwayen les toilettes. Neɣ d win yeskelfen deg warrac imecṭaḥ. Wigi akkit d les talents, d les dons, ilaq yiwen ad ten-yencourager di l'église, i wakken pour les fructifier et voir l'église accomplir la tâche que Dieu lui donne. Xaṭer l'église d ayen meqqren. Aṭas n leḥwayeǧ i yellan, mačči d yiwet neɣ snat i neqqaren s teqbaylit. C'est-à-dire, pour résumer, c'est-à-dire, c'est de suivre, c'est-à-dire, nwala yiwen yesɛa un don, c'est de l'encadrer, l'encourager. Yeɛni, la formation, voilà, la formation. Voilà, di leqdic, akkagi, ẓriɣ ara ma deg wannect-agi d-theggaḍ, ɣur-k asawaḍ kif kif di 2 dqayeq, s'il te plaît. Ouais, ouais. Nekkni nesɛa juste tikti-agi i d-ikkan uqerru, c'est la formation i d-yenna gma-tneɣ Belqasem. Par exemple, ce qu'on appelle en français un groupe de leaders, hein. Il y a le leadership, un groupe de leaders. On travaille toujours en groupe. Donc, ma naf yiwen yesɛa lḥaǧa, nettwali-t ɣur-s, hein, ça peut être un don. Yefka-yas Rebbi, neqqar yefka-yas Rebbi. Yefka-yas Rebbi, nettwali-t. Ilaq ara t-id-neddem, ad s-nini, keččini walaɣ belli Rebbi, tfehmeḍ acu ak-d-iniɣ? Ilaq ad s-nefk ciṭ n lweqt, ad nẓall. Ad nẓall. Tout à fait, surtout. Umbeɛd, on va le former. Axaṭer Ṛebbi i k-d-yefk le don. Yiwen ur k-t-ittekkes ara, ḥala netta ma yebɣa ad k-t-ikkes, hein, axaṭer mačči inek le don-nni, hein. Le don-nni s qqaren ara, moi j'ai un don. Moi, j'aime pas ça. J'aime pas quand quelqu'un me dit, moi j'ai un don de prophétie, j'ai un don de guérison. Il y a rien qui t'appartient. Tout à fait. Il y a rien qui t'appartient. C'est un don. Un don, c'est gratuit. C'est quelqu'un qui te donne quelque chose gratos. C'est immérité. Après, voilà. Et après, je peux te reprendre ce don quand je veux. Enfin, c'est pas moi, hein, c'est le Seigneur. Il peut te le reprendre quand il veut. Donc, il faut, arrêtons de focaliser là-dessus, hein. Tout à fait. De dire, voilà, c'est à moi, c'est à moi. Donc, il faut conduire ces gens, les former, les aider, pour leur donner, parce qu'on peut avoir quelqu'un, yesɛa tamusni, donc il a cette connaissance, donc on peut l'accompagner quand même, l'épauler, mais si quelqu'un a un don spirituel, mais il manque de connaissances, c'est-à-dire, il faut quand même qu'il connaisse un minimum, j'allais dire un maximum, hein, mais bon, un minimum de la connaissance de Dieu, de la parole, de la théologie, on va dire, de l'histoire, du contexte biblique. Voilà. Donc on peut accompagner ces gens-là. Et je crois que c'est comme ça qu'on encourage. Parce que moi, dans mon vécu, où j'ai vu des gens qu'on leur imposait une mission quelque part dans l'église, un rôle, mais on l'a fatigué, meskin. Bah oui. On s'est pas rendu compte, mais c'est après. Parce qu'on n'avait pas pris cette décision, enfin, de sagesse, hein, d'accompagner la personne, de former la personne, de voir même avec les autres. Voilà. Donc c'est ça, à mon avis. Toujours, donc, ad nuɣal ar tsarut n Lmasiḥ, taẓallit. Taẓallit. Taẓallit, umbeɛd ad nkemmel. Taẓallit d tasarut i k-yeqqan yettalin tiwwura ur ttwalint ara wallen. Amin. Donc, bɣiɣ juste un résumé, c'est-à-dire ad kfuɣ, tanemmirt-nwen ɣef wayen akka tcerkem akkagi. Tanemmirt i keččini. Et puis, c'est-à-dire, nwala belli tukciwin-agi, c'est-à-dire ces dons, ces talents, d Ṛebbi i tent-ittaken. Mačči d amdan, d Ṛebbi i tent-yefkan, i tent-isersen deg umdan-nni. D'abord, c'est immérité, c'est-à-dire ur t-nuklal ara. Non. Parce que ur nuklal ara même pas leslak-nni. Ur nhedder ara ɣef les dons, mais leslak-nni kan, ur nuklal ara, xaṭer amdan, nekkni d imcumen. Bla Lmasiḥ, d imcumen i nella. Donc, tagi d yiwet n tneqqiḍt, c'est-à-dire ur tent-nuklal ara. Et tin yernan ar ɣur-s, le don, amek akka d-tenniḍ akkagi, le don yefka-it-id Ṛebbi i lfayda n tmezgida-ines, c'est-à-dire i lfayda n tmanegt-ines, c'est-à-dire ad t-sxedmeɣ i lɣir-iw. Pour l'édification de tout l'ensemble. Dans l'édification, c'est-à-dire di lebni n lǧetta, voilà, du corps du Christ, n lǧetta n Lmasiḥ. Et vous avez cité la même chose sur la formation. Oui. Là, je veux persister un petit peu sur ça, pour conclure. C'est parce que des fois, nettaf-d, neqqar-ak, nekkini umneɣ, semḥaseɣ kan i Ṛṛuḥ Lqudus. Donc, je n'ai pas besoin d'être formé comme au temps des apôtres. Donc là, on se pose la question, les apôtres, qui les a formés ? Donc, ma ttwaliɣ Pierre, ma ad waliɣ les exemples, les apôtres, yesɛeddan 3 snin akked Lmasiḥ. Je pense ma tesɛedda 3 snin akked Lmasiḥ, teɣleb ma tesɛedda 3 snin akked Yasuɛ Lmasiḥ di la formation-nni yid-s akkenni, iɣleb ma tesɛedda 50 sna deg ubaɛḍ n tseddawiyin. Xaṭer, vas-y. Smeḥ-iyi, quand on regarde l'histoire de Josué, ouais, 40 ans de formation dans le désert pour qu'il devienne un leader, hein. Tout à fait. Voilà. J'allais conclure avec ça. Qui va regarder ça, ça confirme. Non, mais c'est bien. C'est bien parce que ça confirme l'harmonie de l'esprit. Tout à fait, tout à fait. Donc, voilà les apôtres, amek i d-nenna akkagi, c'est-à-dire amek i ten-id-iformi Lmasiḥ. Nwala, ma d-nini Paul, Paul, qui est Paul ? Qui est Paul ? Amek yessen ccariɛa, amek yeɣra, qui est Timothée, qui sont les disciples. Et aussi Josué, voilà, d 40 sna i yesɛedda. Et puis, ce qui me plaît de Josué, c'est que Josué était un disciple de Moïse. C'était un disciple, iformi-t-id, acḥal i yesɛedda, Josué akked Caleb. C'est Josué i iruḥen iwala la terre promise, c'est, et puis, voilà, du commencement du livre de Josué, ini-as, maintenant mon serviteur Moïse est mort. Est mort. Prends le relais maintenant, c'est-à-dire ce que tu as reçu, c'est le successeur. Donc c'est très, très important le parcours de la formation. Et théorie et pratique, amek i d-neqqar akkagi, je pense nemsefham akk, ad teɣreḍ dinna, ad tṭebbqeḍ din. Voilà, ad tqedceḍ sur place. Donc, c'est vraiment enrichissant. Ayen akka d-newwi, ayen akka d-neḥfeḍ akkagi sɣur-wen. Tanemmirt-nwen imi tṣebrem yid-neɣ, imi teddam-d yid-neɣ, et ar tedwilt ad d-iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Ad s-nefk asawaḍ i gma-tneɣ Nunur, han yettseggim rrica-ines, lgiṭar-ines. Ad nekfu s leḥmadi-agi, war tedwilt ad d-iteddun ihi. Atan ar ɣur-k usawaḍ. Matik a Racid. Ṣaḥḥit. Azul fell-awen. Azul widak i ɣ-d-ittwalin. Ccna-yi, qqareɣ-as kkiɣ-d timura. Lmasiḥ kan i ufiɣ lehna. Amin. Amin. Kkiɣ-d timura, ur ǧǧiɣ amkan. Kkiɣ-d timura, ur ǧǧiɣ amkan. F lehna ttnadiɣ, f lehna ttnadiɣ, ur tt-ufiɣ ara. Kkiɣ-d timura, ur ǧǧiɣ amkan. F lehna ttnadiɣ, f lehna ttnadiɣ, ur tt-ufiɣ ara. Siwa ɣur-k, siwa ɣur-k, a Yasuɛ, ay tt-ufiɣ. Siwa ɣur-k, siwa ɣur-k, a Yasuɛ, ay tt-ufiɣ. Ddunit tewɛer, lbeḥr-is yeɛmeq, deg-s ay ɣliɣ, deg-s ay ɣliɣ, ur tesɛi amsellek. Ddunit tewɛer, lbeḥr-is yeɛmeq, deg-s ay ɣliɣ, deg-s ay ɣliɣ, ur tesɛi amsellek. Siwa afus-ik, siwa afus-ik, a Yasuɛ, i d-issulin. Siwa afus-ik, siwa afus-ik, a Yasuɛ, ay d-issulin. Siwa afus-ik. Ass-agi ferḥeɣ, fell-ak ttɣenniɣ, lmuḥal ad ssusmeɣ, d lmuḥal ad ssusmeɣ, i lebda k-ḥemdeɣ. Ass-agi ferḥeɣ, fell-ak ttɣenniɣ, lmuḥal ad ssusmeɣ, d lmuḥal ad ssusmeɣ, i lebda k-ḥemdeɣ. Keččini ay sɛiɣ, keččini ay sɛiɣ, a Yasuɛ, kečč d amsellek-iw. Keččini ay sɛiɣ, keččini ay sɛiɣ, a Yasuɛ, ay ḥemmleɣ. Keččini ay sɛiɣ, keččini ay sɛiɣ.